kok. Puila no norokno belai kheno hambai. Tini norokno ringmani main reason wngkha, norok sai mano lai thangjak 12 tarigo pura haste gwnangwi strike wngmani no twiwi. Aboni pore o demand mankha mankha hwnwi pura hayo Tiprasa, Tipra hayung gwnangwi no, haste gwnangwi no baji berlaimani tongthokjakmani kaisa kaisa jagao to tok tanwi, abo tanwi superstar mwsamung lai hai mwsalaikha. Chwng nukha video rok viral wngkha social media o, kwbangma borok rokni reaction bo phaikha. Chwng salsa naisingkha, bini pore Saraswati puja thangkha, chwng tini press meet khlaikha. Chwng salsa aboni baino naisingkha je but hoite je sarkar press minister kaisa press meet khlai samani por hoite, but hoite kuno official notice de phai. Kintu unfortunately but ni simi tabuksa jora tei still kuno dhoroner notice phaiya kho in writing o. Khe uanamasingcha kok, chwng TSU se puila Bangla tei Roman script bai swinani bagwi jate dirgo din choli phaimani. Bamfront sorkarni gurutto itihas chwng ang bekha khlainani thangya, joto sio abo. Hwnkhe chwng dirgo din TSU ni demand no twiwi dirgo bosor romwi Roman tei Bangla kainwi khorok baino choli phaimani. Abo achomsa khlaiwi just political scripted drama abo kaisa Tripura ni borok nukha 12 tarigo. Picture clear, kaisa political party tei kaisa political no party no chubana bai tamo khlaikha norok clear nukha. Chwng TSU no puila 1st February o gothon nungmani pore chwng TBSC board ni thani deputation rikha. Buto chwngno saka, chwng abo hai khlainai hwnwi. Aboni pore chwng nukha, kwbangma motha rokno ringkha. Phiya chini TSU no ekbar ni bai phano board sabhapati chwngno ringjakya je norokni uansukmung tamo. Khe chwng TSU puilani simi aboni bai choba khlai phano board sabhapati chwngno tangwi ringjakya. Omo to belai no uansukmani kok. Nischoi o jaga kuno dal mein kuch kala tongnai no. Actually dal mein kuch kala ya, pura dal se kala hai se, pura dal se kosom je nungmani ta je condition tabuk. Keno 12 tarik ni je strike no nugwi chwng saka, chwng TSU pura clearly saka, chwng demand no support khlaio, kintu o position o jora o chwng strike no support khlaiya hinwi chwng saka, chwng clearly chini statement chwng rikha. O jora o chwng bwsagwi tamo nukha, achomsa horo minister tamo hwnwi sai rikha, ya chwng Roman ar Bangla script ager motoni thakbe. Ager mote mani tamo je aswk kuthungma bosor romwi choli phaimani. Hinkhe aro kwtal tamo mankha, aswk tongthok lainani tamo tong? Bisramganj hai jaga, Jompui field jaga, Jompuia kami hai jaga rogo mankha, mankha hwnwi baji soklai lai, superstar hai gan tamlai lai, mwsalai, abo chini bagwi no mankha, chini chobani bagwi se mankha. Are abo to age bo tong ble, age ni simi no sala tong ble, hinkhe bahai khe norokni bagwi mankha ba abo, abo age ni simi se tongwi tongo. Chwng abo hai drama nukha, 2018 Tipraland ni mung sagwi baji soklaikha, chanlaikha, Tipraland mankha hwnwi. Ang je Tipraland ma je santa ma ta chwng ma ma bagwi. Chwng Tripura ha mankha. 2023 ni pore chwng nukha, interlocutor ni bagwi baji soklai laikha chwng, o Agartala rogo, para para rogo. 2024 o tamo phaikha, Roman script mankha bo hwnwi baji soklai lai, chini Tiprasa rokno emotionally. Emotionally blackmail khlai tongkha. To abo hai to mantwi chwng nukjagwi tongkha. Jeta totally chwng TSU abono condemn khlaio, karon ek mas matro exam. O ek mas ageni simi chwng sai mano question already paper ready wngwi thango. Kintu ek mas age tamoni bagwi sanani bagwi, karon nini jodi abo scripted political drama jodi ongya hwnkhe, kaisa bodol je BJP, RSS, borokni naharmung Hindu, Hindi, Hindustan, borok kuno din phano chini Tiprasa rokni hamkrai naiya, abo purapuri babe BJP ni je chal, political je drama, abo purapuri picture clear wngwi thangkha. Onnanno jorao chwng jodi nukkhana norok, jodi strike ongkhe, abo hai ongkhe, borokni police, malkhung mothornairok, lama mang nokhoro police lathi charge rwgwi tisai rwo. Kintu 12 tarikho je strike ongkha, kuno malkhung kwrwi lamao, BMS hindi alka borokni organization hindi, police tiyasara naimang se tongo. Khe obviously abo to Tripura ni borok rok buji thangkha bole je aro bwswk jora twi scripted political drama chwngwi tongo. To abo hai condition chwng nugwi tongkha. Tei kaisa kok wngkha o jagao, kaisa student organization wngkha, student rokni bagwi kok sanani. Kintu unfortunately o strike ni dino Mungia kami hai kwbangma area rogo class 9 ni exam choli tongo. 1 ghonta hai paper suikha. 1 ghonta paper sui borokno school ni simi jor jabardasti khlai tikhlai rwjakha. Abo bahai student organization. Student organization ni bagwi se hamkrai khlaio, hwnkhe tamoni bagwi? Tini kwbangma rwng swrwngnai rok tini scholarship maya. Kwbangma rwng, UGC ni guide onujai ST, SC ni, OBC ni reservation bad khlai. Buko abono twi to norok thaisa phano kok saya. ADC ni under o tini prai 1633 hai school tongo. O jaga o tini 160 ta hai matro single one teacher, ekjon teacher. Prai 50% school headmaster to. Buko abono twi to norok strike khlaiya. Tamoni bagwi norok hingke o kaisa o issue no twi khe norok strike khlai tong? Abono twi khe norok tangwi khlaiya. Rwng swrwngnai rokni jwngjalo twi khe norok tang khlaiya? Abono twi to norok kaisa phano kok sanya. Yes, norok sao je ADC o rang kwrwi, phan kwrwi. Kintu norok to sakha ble, ADC o rang kwrwi, rang maya hwnkhe chwng kobong twiwi, khenta twiwi, bisna twiwi montri rokni nok gana rok thai thunai hwnwi. Koijon MDC, EM thangwi minister ni nok gana rok thangwi, gate gana rok thangwi, kobong twiwi, bisna twiwi thukha ba? Nukha de norok tabuk? To clearly, chwngno norok jeswk phano swi musuk hwnwi comment khlaino mano. But chini TSU ni abo hai chwng stand clear, chwng chini Kokborok basa develop ni bagwi ja ja dorkar chwng nainai, phiya khe bo chwng keboni political emotional twi chwng thwngnani naiya.